Koma zimene zikutipweteka ife Amalawi ndizoti boma ili kuyenda mwa uchitsiru, palibepo cha nzeru apa. Maministala ma savage, mtsogoleri savage. Mr. Lighton Mangochi nawonso kunenapo mfundo yawo, maganizo awo ngati mzika ya dziko la Malawi. Pajatu tisayiwale kuti pali freedom of expression, kuyankhula mmene iweyo ukumvera, Sikuti sokuti nkulakwitsa yayi. Etu, ndi mkuluyu ndithu nayenso wayankhula mmene akumvera pa nkhani yokhudzana ndi Smartmatic, njira, system imwe aboma akufuna agwiritse ntchito pa zisankho. Nayenso wayankhula mmene akumvera kuti ayi, ine ndumva motere, ndumva motere motere. Guys, thank you so much. Koma zimene zikutipweteka ife Amalawi ndizoti boma ili kuyenda mwa uchitsiru, palibepo cha nzeru apa. Maministala ma savage, mtsogoleri savage. Pamene zipani zikulimbikira kuti Smartmatic machine ichoke, tikuona kuti a MCP pano azizira, azizira, mphamvu zawathera, matama onse aja atha, chifukwa iwowo amadalira Smartmatic machine kuti mavoti a munthu woyenera azatembenuzira kwa Chakwera. Panopa azizira, achina Chimwendo azizira, sakuyankhulanso motumbwa aya. Achina Kunkuyu, achina Jesse Kabwira, achina Catherine Gotani azizira. Ndi chifukwa mukuona akujijirika pa ground kukamemanso anthu. Chimwendo dzulo anali kudowa uko kuti anthu akalembetse. Ndizomvetsa chisoni kunena kuti pamene zipani zokonda democracy zikulimbikira kuti Smartmatic machine komanso Annabel Mtalimanja ndi timu yake ya makadeti a MCP ichokeko ku MEC, pali ena azipani za mthumbawa atikaya Umodzi Party dzulo kumakhala ndi press briefing, kumauza, kumamulimbikitsa Annabel Mtalimanja kuti ali naye pambuyo, asatule pasi udindo. Komatu mukunama, Annabel Mtalimanja atula pasi udindo, mufune musafune, atula pasi udindo. Komanso mufune musafune, Smartmatic machine kuno sikukagwira ntchito. Tiyendera manual manual, ma auditors akhalapo azisankho, chifukwa Chakwerayo anapezera mavoti manual manual, anapezera mavoti ma auditors. Alright, inu ngati mupatsidwa tindalama kumapangisa misonkhano, chifukwa sindikukhulupirira kuti inu a Umodzi Party, UP, muli ndalama zokwana zokayitanisira press briefing ndikumayankhula mbwerera, manyaka za uchitsiru ngati zimene mmayankhula dzulozo, kunena kuti muli pambuyo pa Annabel Mtalimanja, mwana wa Crocodile John Tembo uyu. Ndi zinthu zovuta kwambiri, ndi zinthu zovuta, chifukwa ifeyo, ife ngati ma activist, ine Boni Kalindo, Ntanyiwa, Sylvester Namiwa, Game Changer ndi ena otero, tili pambuyo pa opposition. Ndipo inu a opposition mukungochedwa kupangisa ma demo kuti awawa aonerepo, aonerepo a MCP awo, chifukwa kumalimbitsa kumapanga zinthu zawo chitsiru. Achinabelo, Annabel Mtalimanja komanso Mphatso Sambo, mamuona zimene amayankhula dzulo mbwerera atayitanisa press briefing yake, kumayankhula zinthu zamanyaka. Ma ID akupezeka ndi munthu 200, koma milandu ikungothera kuchipinda. Zinthu za uchitsiru. Iyi ndi plot ya MCP, ya MCP, zitsiru zachabechabe, kunena kuti awononge zisankho izi. Koma tikuwuzeni Tikuwuzeni, musayese kugwira moto kuti umatentha bwanji. Amalawi ali nanu mkwiyo, musakakamire, musatikakamire, sitikukufunani. Utsogoleri wa Chakwera ndi manyaka, walephera, walephera. Utsogoleri wa Chakwera ulibenso ndi interest yoti tizatsatira. Ndithokoze a Peter Mutharika, inu ngati a DPP mwakachita launch kumachinga kugawa chakudya kumene anthu akudya chitedze kuja. Ndiye ndine anena mbuyo mukuti mukakapangisa Mulhako wa Alhomwe 2 kumachinga, muona awawa abwera kumbuyo kutekwa papa. MCP zawanyasa, zawanyanya nthupi. Posedwa patimva kuti Chakwera wapita kumachinga, koma chonsecho akupanga nzeru za uchitsiru, kupanga mapulani akuti amange manda a munthu wakufa, pamene kunsanjeko anthu akudya nyika ndikumagwidwa ndi ng'ona m'madzi. Zinthu zopepera, boma lopepera, boma la uchitsiru ili. Ine ndikamanena izi sindimafuna kuti wina wake andiyamikire, koma zimene zikutipweteka ife Amalawi ndizoti boma ili kuyenda mwa uchitsiru, palibepo cha nzeru apa. Maminisitala ma savage, mtsogoleri savage, palibe chimene chikuthandiza Malawi muno. Taonani kuzipatala lero lino, fund yakhala miyezi 3 osaperekedwa fund, mankhwala akusowa mzipatala, koma pamene iwo ali busy, wina nkumabwera ndi nzeru akuti ayi, boma la Malawi kuti mafuta azipezeka. Henry Kachachetu wamera uyu, palibe chimene chikuthandiza Malawi muno. Taonani kuzipatala lero lino, fund yakhala miyezi 3 osaperekedwa fund, mankhwala akusowa mzipatala, koma pamene iwo ali busy, wina nkumabwera ndi nzeru akuti ayi, boma la Malawi kuti mafuta azipezeka. Henry Kachachetu wamera uyu. Like, share, Malawian cameras, subscribe.